Yngvar, til hamingju með deildarmeistaratitilinn. Þetta er núna í höfn hjá okkur. Já, takk fyrir það. Þetta er í höfn. Búið að vera lengi á leiðinni. Hérna, frábært að vera búin að tryggja okkur heimavallaréttinn út úr úrslitakeppnina. Við förum bara að þessum leik. Þetta var kannski ekki fallegasti sigurinn. Hvernig metur þetta svona? Nei, það var augljóst að spennustig var hátt og við vorum komum flatar inn. Við byrjuðum svo krafti fannst mér í seinni hálfleik. Kerðum mununa upp í einhver 16-17 stig og svo duttum við aftur á hælana. Og hérna Henning að grínast. En hérna svo duttum við aftur á hælana en náðum að rífa okkur svolítið upp núna í lokin. Helina steig upp og Dýrfinna komum flottar stóra körfur og bara sildum þessi heim. Þessi þriðji leikur til okkur var kannski ekki svo besti kvækfastur sem hafa gerst hjá okkur þá? Eins og sé, við vorum flatar, við hættum að spila vörn og hérna sóknirnar var lélega á sama tíma og þetta var bara eins og stressi kemist aðeins í kollinu á okkur en hérna svona seinustu 7-8 myndirnar voru fínir. Kannski jákvæðasti kvöld það eru allir 12 leikmenni að þeir sem að skila stigi og þannig, er ekki líta ansi björnir með augum á þetta? Jú, ekki spurning. Það var alltaf markmiðið fyrir hennar leik að gefa öllum tækifæri og hérna koma allar inn á og fengi allar svolítið mínútum og allar settu stig á töflun, það sem er frábært. Fyrir tímabilið vandla að tala svolítið um að þetta er kannski svolítið auðvelt hjá okkur svo mikið gengið á, er ekki að vera bara rosalega ánægður með þennan árangur hjá okkur núna? Jú, engin spurning. Fyrir tímabilið var hérna að tala um að þetta vera eitthvað auðvelt og svo náttúrulega gerist heilmikið. Bryndís fer yfir í tvöfalt Íslandsmeistaralið Snæfells og hérna það er frábært lið líka, þannig að hérna það er svo sem búin að vera í bílstjórasætinu núna má segja frá áramótum og fljótlega eftir áramót, þannig að hérna jú, klárlega frábær úrslit. Örstutt, þá verður Grindavík hjá okkur í fyrstu umferðinni í úrslitakeppninni, hvernig líst þér á þetta? Bara hörkuleikir, ekki spurning, við höfum unnið þær í deildinni, það eru nokkur í bikarnum, þannig að þetta verður hörkurimma.